Mu ntumbero yo kugarukira ku bapfasoni b'abakenyerarugamba baburiye abashingantahe babo mu gitero c'abagizi ba nabi baciye mu ntara ya Rumonge, abakenyerarugamba bo muri komine Muhuta mu ntara ya Rumonge batanze imfashanyo kuri iyo miryango kugira ngo babagarukireko muri iyi minsi mikuru. Uwurongoye abakenyerarugamba muri komine Muhuta, Niyonsavye Scholastique, ashikiza ko batanze iyo mfashanyo mu ntumbero yo kubagarukirako bongere babaremeshe. Twebwe nk'abakenyerarugamba bo muri komine ya Muhuta twarabonye ko bagenzi bacu bari bafise ibibazo kuko abatambukanyi babo baheruka kwitaba Imana bakuye mu gitero c'umugwi witwaje ibigwanisho waciye mw'ikomine yacu ya Muhuta. Twebwe nk'abakenyerarugamba twashatse kuri uno munsi y'itarike kwerekana inguvu z'abakenyerarugamba bo mw'ikomine yacu. Muri uko kwerekana inguvu ntitwabivuze mu majambo gusa, twashatse kuvyerekana no mu bikorwa. Muri wa mutima w'urukundo turemera Imana, turazi neza yuko ejo twari mu munsi mukuru wa Noheli, turimirije kandi umunsi mukuru wo kwigina umwaka mushasha. Nk'abakenyerarugamba ba komine Muhuta twashatse yuko twifatikanya na bagenzi bacu bategerezwa kuba bari muri ako kanyamuneza, baronka agasabuni, agatenge, eka n'utwo bashobora gufungura, ariko kubera ibyago byabashikiye bari mu ngorane. Nico gituma rero twashatse kwerekana izo nguvu mu gusangira n'abakenyerarugamba bagenzi bacu bari mu vyago. Abaronkejwe iyo mfashanyo bashima cane uwo mutima wo gufashanya, na cane cane ko bari mu buzima bugoye, bagasaba gufashwa kugira ngo abana babo babandanye amashure. Murakoze cane, Imana ibahezagire, ariko si uyu munsi gusa mutanguye kudushikako, baratanguye hariho itarike zirenganye ntibuka neza kubera nari mu mubabaro mwinshi. Nukuri baratugarukiyeko rigize ituro zitatu, nukuri turashimye cane. Ndavugiye na bene wacu twafatanije mu mubabaro tukagorerwa hamwe, nukuri murakoze cane, Imana ibahezagire ibongere umugisha aho mwakuye bigwire n'inshuro 10 by'ukuri. Ariko murakoze cane, na cane cane ndatanguye kubashimira ukuntu mwatubaye hafi mukaturonsa utuntu dufungura, mukaba muriko muraturonsa n'utuntu twambara. Nta bintu dufise twe dushora, nta ntungwa dushira kw'isoko, nta kintu na kimwe. Mumenye ko hatanzwe imfashanyo igizwe n'imfungurwa, ivyambarwa hamwe n'ibikoresho vy'isuku.